Ychydig cyn iddi nosi, dyma ddyn o'r enw Joseph, dyn cyfoethog o Arimathea, oedd yn un o ddilynwyr Iesu, yn mynd at Peilat. Aeth i ofyn i Peilat am ganiatâd i cymryd corff Iesu, a dyma Peilat yn gorchymyn rhoi'r corff iddo. Dyma Joseph yn cymryd y corff a'i lapio mewn lluain glân. Yna fe roddodd i orwedd yn ei fedd newydd ei hun, un wedi naddu yn y graig. Wedyn, ar ôl holio'r garreg drom dros geg y bedd, aeth i ffwrdd. Roedd Mair Magdalene a'r fair arall wedi bod yno'n eistedd gyferbyn ar bedd yn gwylio'r cwbl. Y diwrnod wedyn, hynny ydy y dydd Saboth, dyma'r prif offeriad a'r Phariseaid yn mynd i weld Peilat. Syr, medden nhw wrtho, un peth y wedodd y twyllwr yna, pan oedd e'n dal yn fyw oedd, byddai'n dod yn ôl yn fyw ym mhen deuddydd. Felly wneud i orchymyn i'r bedd gael ei wneud yn ddiogel hyd drenydd. Bydd hynny'n rhwystro'r ddisgyblion rhag dod â dwyn y corff, a mynd o gwmpas wedyn yn dweud wrth pobl ei fod wedi dod nôl yn fyw. Byddai'r twyll yna'n waeth na'r twyll cyntaf. Cymerwch filwyr, meddai Peilat, ac ewch i wneud y bedd mor ddiogel a gallwch chi. Felly dyma nhw'n mynd a gosod sêl ar y garreg oedd dros geg y bedd, a rhoi milwyr ar ddyletswydd i'w gwarchod.